There is one individual we're considering as a person of interest. He has an interesting history with the Washington family. Apparently, he had warned them against pursuing their construction project in Blackwood Pines and claimed the land was sacred to his forefathers. S. I S. T. sister? Ask it whose sister. Josh, it's gotta be. Which sister is it then? Run! Oh my god. Ash! Hey! Huh? هذه لقطة مصيبة. Oh fuck! Oh fuck! What the fuck? Jessica! Oh my god! Oh my god! Jess! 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 Jessica! Jessica! Jess! No! ما ابي اجازف. Keep going, keep going. Come on. Okay. قاعد اركز، قاعد اركز. Woo! Risk lies down, follow the path. هلا والله فهد، welcome. حياك يا صديقي، welcome welcome. Unsafe, keep out. Jessica! Jessica! Yes! Jessica, I'm coming! I'm coming! بسرعة بسرعة. Jessica! Jessica! Jess! No! Oh, God! Oof! No, Jessica! Oh, my God. Jess! Jess, are you okay? Help. What the fuck? Okay. Okay. اوف. Shit. There he is. What the? وين؟ Come on, you piece of shit. Christ, gotta make it! الذين هذول المجرمين تفكيرهم ومخهم عيشتهم زفت. Jesus. What the fuck is that place? اوه هذاك رايح لهم، هذاك رايح لهم. Ashley? Oh. Ash. Ash. Not good. Not good at all. Okay. ويلا امش خلينا نشوف شو السالفة. خرعني. اوف طقها بالطوفة. Shit. No. وين جوش؟ Ash? اوف هذا الباب. جوش اختفى الياهل. Ashley! صار لي فترة ما لقيت توتم. الظاهر فيه توتم الحين. Ashley? Anyone out there? Ashley? What in the hell? الكلب. Who would do this? متعمدين، عشان شي قالوا لي انت شو تخاف منه اكثر شيء؟ والكلاب. Oh shit. اوه خنزير. توتم. ولا ديث. هذه ريل منو؟ خلينا نشوف اللي طاح شنو. ليت ليت. هذه سام. هني في ثنتين ما لقيتهم، وهني في واحدة ما لقيتها. هني كلش ما لقيت شيء. اوه Ash! اوف. Ash. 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 Ashley? Ash. هذا شنو بعد؟ هذا مو الكابن، هذا واحد ثاني. Ashley! في صوت. Fred! Ash, I'm here. Where are you? I don't know. God damn it. Please help me. I'm coming, Ash. Just keep talking to me. What happened? Chris, he tied me up. Off! Off! Chris, are you there? Hello, and thank you all for joining me. Wake up! Tonight, we're going to conduct a little experiment, sort of test. Now for this experiment, we'll need the cooperation of our two test subjects, Joshua and Ashley. Oh my God. But we're going to need one more brave participant to help decide which subject will live and which will die. Ah, no. Oh my God, oh my God, oh my God. Chris! Get us out of here! Please, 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 everyone calm down. It's all very simple. Christopher, you will find a lever placed directly in front of you. All you have to do is choose who you will save. No, please, this can't be happening. Shit, no! Oh God, this isn't right! طقيت start، بس I know this shit. I know this kind of shit. وهذاك الحيوان حقير. اشكره اذا لقيت مثلا، اذا لقيت البنيه راح يروح يذبح البنيه. هو قاعد يكذب علي يقول لي منو بتنقذ. فانا اذا قلت ابي انقذ مثلا البنيه هذه راح تروح وتذبح البنيه، وراح تصير awkward بيني وبين الولد، راح تصير خايسه، والعكس طبعا. يعني كلامي مو صح؟ كلامي مو صح؟ انا اتوقع كلامي صح، حاسس انه هذا شيء خرا. انا هذا اللي قاعد احس فيه، يعني اتوقع كذي. Okay, this is gonna be okay. Oh crap, oh crap, oh crap. Oh dude, buddy. Let's just think about this for a minute. You can't let me die. Just give me a second. I can't think straight. Just. Huh? God, Ash. I'm sorry. Chris, please. Oh, God. This is insane. This is nuts. This isn't happening. Chris, please tell me this isn't happening. I don't know what to do. I see. You have chosen to save Ashley. Oh, no, it's a mistake. It's not what I meant. Josh, I'm so sorry. I didn't mean for this to happen. Man, I don't friends. Why would you do this? Oh, God, what did I do? Ah! Stop it! You can't do this! Please! Don't look, Ashley. Why don't look. can't I look? Chris, please tell me he's okay, please. Oh. I'm coming, Ash. I'm gonna get you down. I'm letting you down. Shh, stop, please. Come on, let's get you down. Come on, we're gonna get you out of here. No! You gotta go, okay? Oh my God. وهذيلا شخباري. Ashley. Blood? Whose blood is that, Ash? Are you okay? Chris, what happened? Josh. Josh, what, dude? He's dead. Wait, Not what? right in front of us, man. What are you talking there's about? a maniac. Maniac? Oh my God, we gotta get out of here. I don't understand what happened. There's a maniac, and there was a saw, and it was either him or Ash, and I don't know what to do. It come right through, man, spilling out fucking everywhere. What? Oh my God, Chris, what? And I killed him. Whoa, Chris. I killed him. It was my fault, man. No, this is insane. We need to go get some help. It cut right in half. We're gonna figure this out. لحظة، أنا في شغلة ما جربتها. في أول اللعبة قال لي sometimes doing nothing is the best choice. أنا غلطان إني نقيت يمين ويسار، المفروض ما أنقي. ما أدري، بس هذا أنا استعجلت. Matt, we need to go get help now. And we should look for the others. Mike and Jess are off 69ing each other, and who knows where Sam is. I think she's in the lodge. Fine, you're right. Get everyone else together, but if there's a maniac running around, I think we need to get some help too, right? Not just wait around. Hey! What about... Why are we still talking about this? Let's go! إيه ما ذكرتيني، أنا كنت ما أبي أختار. توني أتذكر، كل منك خليتني أختار. Hello again. Things are getting pretty tense up there, aren't they? Is the night going the way you hoped it would? It's going fine. No, it's not. I see. And you think that these poor people are getting what they deserve? I'm trying to help you. And this game you're playing, you understand that it's not good for you. It's not good for anyone. And I can't say that you're showing much loyalty in the way you're playing. والله والله. Do you intend to continue with this elaborate self-indulgence? Do you even believe that I am real? Yeah. Oh. The heart of the problem, it all comes down to this. Can you really tell the difference anymore? I doubt it.